Lwafika utshaba. Sizwe saseMzantsi Afrika, sizwe simnyama, sizwe somzi kaPhalo, sizwe sihle sentsundu ngebala, konakele phi nto zakuthi? Sixoleleni kaloku madoda xa sonile silungise. Sixoleleni, sixoleleni, sini na isono samanina kwesi sizwe? Sixhelekile mphefumlweni, intliziyo zethu ngamahluli, nyembezi nogumbe. Kunini silila kwesizwe? Kunini sidlwengulwa? Kunini sibulawa? Awunasizi uqhubeka udlwengula sejubalaza. Awunasizi uqhubeka udlwengula sejubalaza, ixela untshontsho sohluthwa ngunini kukhetshe. Umbulale seyicela uxolo engakwenzanga nto. Kutheni le nto madoda ninenzondo kangaka nje? Kutheni le nto nisibulala nje? Yinzondo enjani lingapheliyo kuni madoda? Ingaba esi sizwe siyaphi na? Siyini na isono samanina kwesizwe? Ingaba kuphela ubuntu, kuphela uthando, kuphela uxolo eAfrika, kugcwele inzondo? Siguqa phambi kwakho Mdali, siguqa phambi kwakho Somandla, hlangula isizwe soMzantsi Afrika, siyaphela, ayaphela amanina kwesi sizwe. Sini na isono samanina? Sinazo.